Шупашкарта республикӑри шкул театрӗсен Асам фестивалӗн республикӑри тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Ун вӑхӑтӗнче тӗрлӗ хулапа районти ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен пултарулӑхне профессиллӗ театрсен сценисем ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Мишеркасси тата Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкулсенчи артистсене Ҫамрӑксен театрӗнче хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Чутай тӑрӑхӗнчи Мишеркассин шкулӗнче театральная студия ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ӑна кӗҫӗн классене вӗрентекен Елена Петрова ертсе пырать. «Юрататӑп сана, аннеҫӗм» спектакль чӑвашла пулчӗ. Унти историе шутласа кӑларман. Тӗп сӑнар Никита хӑйӗн шӑпи пирки каласа кӑтартать. Анне чӑнах та чирлерӗ, атте Мускавра, Мускава ҫӳрет. Ку чӑн пурнӑҫран илнӗ сюжет. Эпир уроксем хыҫҫӑн нумай репетици тунӑ. Куракансемпе тӳресене ачасем чӑвашла таса калаҫни тыткӑнларӗ. Спектакль лайӑхпа вӗҫленет. Ҫемье пӗрлешет, йывӑр чирленӗ амӑшӗ сывалать. Эпир ӑна, эпир ӑна таптатӑр, Эсир таптатӑр. Мишеркассисене хавхалантарма Чутай тӑрӑхӗнчен чылайӑн килнӗ. Атнарти вӑтам шкулта вӗрентекен Алевтина Куропаткина ертсе пынипе ачасем илемлӗ ташӑ хатӗрленӗ. Ачасем пирӗн пӗрремӗш класранах ӗнтӗ ҫак ташӑ ушкӑнне ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫул эпир тӗрлӗ чӑваш ташшисем ташлатпӑр. Ачасене чӑваш илемӗпе паллаштарасси, чӑваш тумӗпе, чӑваш юррипе, чӑваш ташшисемпе, вӑйӑ сӑввисемпе паллаштарасси. Куракансем хушшинче Етӗрне тӑрӑхӗнчи Тури Ачак шкулӗнче вӗренекенсем те пулчӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсен те театр кружокӗ ӗҫленӗ. Анчах та икӗ ҫул каялла хупӑннӑ. Фестивальпе хавхаланса халӗ ҫӗнӗрен пуҫарса ярас тӗллевлӗ. Ачасене хӑйсен пултарулӑхне аталантарма пулӑшать. Хӑйсен ӗҫӗсене айӑкран та курма пулать, мӗншӗн тесен ӳкерсе илсессӗн хӑйсен йӑнӑшӗсене те курма пултараҫҫӗ ачасем. Ҫавӑнпа талантлӑ, пултаруллӑ ачасене аталанма пулӑшакан конкурс тесе шутлатӑп ҫакна эпӗ. Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкулта вара 20 ҫул ӗнтӗ Дрозды театр студийӗ аталанать. Конкурс валли унта ҫӳрекенсем мюзикл хатӗрлеме пултарнӑ. Тӗп сӑнар шкул ачи пурнӑҫри тӗллевӗ пирки шутлама пуҫлать. Амӑшӗпе хирӗҫет, истори саманчӗсене тишкерет. Постановкӑра юрӑ-ташӑ нумай, ҫавӑнпа унта чылай ҫын хутшӑнать. Вӗренекенсем те, ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те. Чӗрӗ музыка та мюзикла пуянлатать. Репетицисене иртнӗ ҫул нарӑс уйӑхӗнчех тытӑннӑ. Ҫавӑнпа Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи конкурсра тивӗҫлипех ҫӗнтерме пултарнӑ. Ушкӑн хӑйсен ӗҫне республика шайӗнче те хакласса шанать. Республикӑри Асам фестивалӗн пӗтӗмлетӗвӗ ҫак кунсенче паллӑ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.